laira konsang aduda ngak selibani haiduna mainam paibana ha sabun kaya amasu leptana chatok chasin tawribani maraksida mama masado migi sambal seya fauduna mirak narak yenglaga usinna sin lakpada singli ambohi kundong mapado haujikti yauri amaiba pisakna harakpagi matung in kundong mapaaduda tumine laidibi ado phunggi haiduna thaurang tawringai mi lakpa changakpagi samin fangbada singni bohoide loiba hui amuba ani ado chenthorokli hui ani ado chenthorlaga lepa laitana mama masa ani aduda onsinduna khongba hore i hui aduna adumna khongbadagi mama masa ani ado tawgi khalama thabak ado mahai yandri hui ani aduna yakhai thingaiba fiba oina thokri nungsiraina as ima salorasila oido mandri masigi thabaksi hui singa sina lak tana ai khoida onsinduna khonglibasi mabu thorak patari ma ahan jawbina asuk yamna wana laklaga as tawramdana haladoiba karibu kanaba fanglibagi huina huigi thokpani hui asina kayorunigi ai khoidabu nung amata sutadi swaisi hui sida masilba sida thongi khanbani nungsiraina ima halorasi haibani hui singsi maung amoina tawri khonglaklibasi ahan jawbina ima aroiba amuktang yengi konthong loliba mapasi masi fawudang sangsinduna phumlagi thuna yangna lakpagi lemna mangalori matagum akalla singduna makuta laidibi adupai sangsila i adumne hek sangsilakpaga singlem hoide loiba hui amuba ani adugi marakta khwaidigi sathibado ahan jawbi tamna songsila i aduga oi thangba khudang aduda tap launa lakri atopa mi kaya sikanda hoi adusu khangni haibagi matagum ahan jawbigi oi thangba khubo maduda lakri ahan jawbi adu lauksi longamda mi takini khanduna khangjinduna lei hui aduna yakun tana siklabada chaina fauri ahan jawbi adu hui ani aduna mabung hak olam laga siklam badu tokthok laga mayum lomda sensin kri ahan jawbi adu chaina khangba ngamdraduna sut kabla i Masanupina mama adu yamna wana samduna mayum yawna pura i adupu makhoigi tawgi khanba thabak adudi pangba ngamkhidri hui ani aduna isauk sangnu yum adu ngak senduna laikhibana nungsiraina aidinga saina khanglabani hui singsi masing masolama ifat fati haibani ahan jawbina as ayoy masiri huina aigi unsatang khayamadi fakhramalini nungsiraina nupa fawa lakpra haibabu awafamda tanaba hona zabaga pangkak oikri ashumna mama masani ado ningba kaina mayumda hankri ashumdana amukam dauri tanglaw laina thenglaba ahingi matamda amaiba pisak adu mathanda lamle lamdam lamnungsi okhong sangi laifam khwaidigi kanba ima panthoibigi mayai taret lotfam ado madu tanala i makuta mai amata siyawunati pisak masilda sumna sholi mafam sidagi laibak laitum khara lauraba amadi sapu ahingba manungda hapsilaga laisnagi nungda satuptuna laiba panthoibi ma si yakaiba amadi laisnabu aigi oiba masitani aigi laining laisna aigi yarau langda sensilaklaba saji amum oigadabani asi hairaka ima panthoibigi mayai taret fomfam madu tana laklaga laibak laitum khara laukri lauriba laibak laitum singhado seksinna mayum yawnaba pura i aduga chapu ahingba amagi manungda hapchinkri magi topna laiba laithau tintau taunaba lai ka aduda mathantani nongyai chabuk sapchana laisnabu fagdabagi mangodagi kanaba lawgadabagi thaurang pumba adu loiduna lai khoyamba hori pisak masilda ashumna sholi aidina khan makai umang lai makai si satuptuna lairiboi ninguri adubu satup lamdredana khoimom lairembi singi marakta henthoibi lairembi ibi ama panthoibi asidi taibang kuma yauba lango langdai sanaba lakliba tanja si aina lemna manganba yadi adudi lairimi mahak asi khudum sangi hairabadi laisnabu aigi oiba adu oirabadi laisnabu aigi nungsi langda thuhanba sini nungsi lang hana thaklagi laisna aigi oidaba yadabadi mamitu isenkri pisak ado makutta in maset amasu pairaga masilda asumna sholi nabi malaisna longbo pai lemlai ma bu khongi haibagi nati nabungo pakhang bu khongi haibagi ni
hada laisna koloi minglen lairen bigi minglen taribra laina sabi laisna senglau sakna mera thanil gum ning thibi nangi thawai manga hado kana masung langi kat kadabanu na thanglen loyumba ado aina oiragi mapok asimagi ifam do oina katpiraro taribra laisna lijera basu aisi pakhang amani nuja nang bu ngaibada sahina sum yam silakpana hikau fagi bani sahi gidi thoina khanbinu thamo yasida yengbiyo hada laisna hauru asum na masilda hek suan baga sukraba uwatana pik thana hauraba umanglen asupa ama urai umanglen dugi manungda pat ama lairami luraba laijna sangjau pana nek lawba pat ado pat adugi mapalda nupi ama uti sangkong tingliba ado urai nupi ado mapang kana su yaudi uti sangkong tingliba do nupi adugi manaktam pisak ado sangsila tasing namakidi pisaki thawai Meerel ni nupi asigi manakta changsilakliba si thawai amabu mikaubna thawai amana mapalangda thokri thawai ga ani ado chilok nari pombi seklagum pisakna nupi adugi ningdu yairaba nura samlangada ubada ngawi singi manamna akoiba ado chandokli pisakna hari ningdu yaibi amuba samlang si fawbadi saksakhrida thamam bahingda fajaba haibado asigumna tawrongbadra nupi ado mamai laithorei adum ne khaibaga nupa ma isauk sauna lepaga laibado nupi aduna uri nupi ado laisnana haima ningol aini ipalgi hiden mata fabada uti sangkhong tenglingai chingi sambal langlingai lone yenglamliba tammanang bukanano onthong asu mangauk thida ikai ki pallantuna ningol oibigi uhaidaba phiom amada inaktam sangsilakliba sibu au bana ukhraga akhang bana khangkhraga lamlan bana hak thak aibulana paukthokhiba soiroi pisakna mu hari nuja unbi tapthabiko pakhang aina nuja nangi miksa thina badi khak sinjaroi ningogi sanglawosina yarau lang oi maduda thuraba pakhang sarini aidi laisna pisaki wadu tabada no aduga sumna mu hari sahidu bukaya subiragi wagi matang thibada ngasaina wagi watol lomlagani ugi utol lomlagani aidi inkhalakpada ngairi sahi linga sunasadi yengbada aigi ipagi sahi linga sumali karamna bu lamlan banangadi hairang saminaruni lairang sinminarugani maida aidi ngamloida pisakna mu hari sahi tabu yengbigano thamoi sida yengbiyo sahi na maram oi pakhang thamoi da fauriba nungsibasi mirai gi dikhanbigano laisnana sahi lenga thibirusu nasung namanabi madudo ine yengbirusu tombi aigidi tomba laisari pisakna mu hari fajana thiam nauduna khairing asida nujanang bo yahauda nangi afabadi oigani laisnana thamoina pamadi kihan khangandana nampu sapuda kha khudum chanba yadabani aingonda dum chingna birakanu nangi afaba oiroi pisakna laisna nangbu kanana aigi oibada thingba ngamgadabanu khuta pairiba lai oiraba in masjid asina nasada sokpada nayai pumba ado manglagadabani nangdi aigi oiragadaba amuba khoina mahu pubado nang khangdramali asi hairaga makuta pairiba il ado laisnagi masada soklage matagum pisak ado sangsila adumna sangsilakpada pisak ado laisna adu pat mapal aduda famlambadagi ising aduda tapna kumthakri mana kumthari ngai pisak adusu khongthang yangsila soidana senkiba tari in aduna masadadi chouragi matagum laisna ado nogla aduga sumna hairi aibu kanano nangna khangna singnariba sabanaga thakta fifaubi singlai laima aini haiba nang khangliba natro singu aibu mathi fongnaba nungda lotuna matam ngaiduna laibi aisi hawdoklabako khangloidrado sariso ibung lairen tarit mak laije irol nungdagi yathoklo lamenba tamani pasi warau amukta singkhong laima lamyandi nongpok laima panthoibi aibu singnabadi laisnana asumni hek haibaga pat adugi laije irol nungdagi panthoibi imagi lairen mabung taret ado
yathokli lais ising singado masu ama onkri lairen tareto haunaduna lais irol nungdagi phawgalak yeng bada thok thok lauba masi sirong panba sana masuna laiteng oiba lairen taret ado mayada maibul kamduna pisak po khat kadabagi tanara pisak ado patuda koina laitharabadi thawai tharagani khanduna kangphal tamna senkhala lairai mapal ado hek yobaga sor thabet on laisna yengna laure ngasi na roi banati mathangi tanja ngairagi nangbo aina soiduna aigi oigani laina saba laisna ga pangkak oibi laisna na amuk laure ikai khangda mai thaba nangi wahaidodi malangni saudaba kaidongnungda oithoklaroi namangda fau manglunu makutta in masit amapai thawai mi mikauda pisak ado mapal thokiba thawai mirelado mai paktraduna magi haksang aduda hanjin kri mamit pangthorakpada sapu ahingbado kaiduna leiramba ado pisakna thengnari aschacha laksaida laisnabu fajinba araiba thabak oiroi dawri panthoi mana thawai mirel mag sagona dun laibana lai mana ding amanba yade laisnagi nunglonda thoptuna lairiba panthoi bi asidi aina fadabadi yade laisnabu aigi oiba khaibasi panthoi bi aigi oijaba phangjabaga sak managa dabani mingsat hengat kadabani adubu laibak thibadi panthoi mahak asi nunglondagi haudok lobaga pangkak oikri nungsi pauk saro badudi thawai mangamnida adubu ai lambi atopa amamuk yalaki khudak asida ninganaba laitana asi hairaduna pisak ado sagai mathaktagi lubak taret ado lauthar adubu lubak taret ado magi mangda mafam sana pareng sana thamkri ahingi matamni haibadi mahakta sengnamak kauthokri lubak taret ado mathang manau naina makom hangdokpa haure hek hangdokpaga madugi manungda yauriba maku huraba len maku sing ado yengi len maku sing ado machu taret ki len maku oi tongan ba lubak singdugi manungda yauriba sing ado len maku sing ado yenglaga masila tuda leiwa ma sola adumna onsilaga leiwa sonbadagi lubak ti yauriba len maku sing ado asingbalil oina onthorakli len sing ado lamyai aduda mari ado fifi kamduna pisak lomda onsinduna leikri len sing ado magi inkol maikai mari aduda mabu yengsenaba kopsen sananaba layu haiduna thauda sinakri hanba laitaba magi thauna ado handak mukti laidibi amada sangyeng tauragi thawai miyal mikau thagau basi chapchana lepri tawwa tarabadi mai pakpa haibasini mahakna khalibasi ngasai mahak asi len tarena tanarakhiba ado handak mukti madudagi ngakthoknaba asi haiduna laiwana hawdoklaba len taret ado masa ngakthok sanabagi damak thadokri laisnagi thawai mijil ado namfu safuda kautoke haibagi wakal loni amadi panthoibi ima ado mana supai pasin lagi asi haiduna nahongna amuk amayo pisak ado hanba laitaba thauna aduga loina duna laidibi adugi khoyo mapa aduda laiwa ma solai hauro laisna hauro nangi pamu balakli nungsi wari sasila u thora u laisna aina kawusi tarabadi taibang haksang nungdagi mapa langda thora u tholak taba yaroi gurugi yathangni adumna sonbadagi handak mukti tum libi laisnagi samu haksangdagi thawai mire ado mathanta hawgalai aduga tumina mapalda thokri thawai mirel adu amamba marak aduda khongka oirakli aduga amaiba pisakna lai khoiramliba ka adugi mamang thung adu fawdoktuna thawai mirel adu mahaki mitmang maktada lepdari laisnagi thawai mirel adu lakphu ubada harau nungaibana masa adu penkri pisak adu laisnagi mirel aduna nang kanano hayo nang kanano aibo athengba ahinga sida laktaba yadi toina kauriba matau karamnano nangna aigi ming laifum khanglibasi pisakna amung hari leihao leihao masunupi laisna nangbudi karigi aina khangloidabano sawgat khino tapna ingna ngangnasi aina nangma mafam asida kaubadi ngasi digi nangasi aigi nungsi wari pauksaba haurasi asi haigi tawbani adumna haibada ngairi panthoibi imagi langon puba lela pakangba len makok taret panba ado maiba pisakki inkholadu tamna lai
matam asida yumi khola sibu ngak senabani haiduna thadok khiba lila taret ado ima mana langon khiba makok taret panba liladuna sikthat khibada lin taret adugi mayai pomba ado mangkri aduga thong ado nam khaiduna changa I matawdu ubada amaiba pisak ado lawai lutongi sam ado chap chap yungkri madi nga saina asi thokdra asi haina phaujabani adubu haina banaida thabakna tawthorakpasida mahak haifong khangri panthoi imana matam pumbada laisnaga sagona duna lai haibasi mahak masadi tasingnamak kaurabani ima magi matik miyai asina kanman khibana haujikti laisnagi thawai mirel ado phajin punsinaba honarabasi oithoktri lil aduna laisnagi thawai mirel ado puduna chatkri salam daiduta pisak yengna asumna hairami anirakti suri ahumrak subadadi kaidoba ngamge haibado yengo asumna hairamlaga lil ado laisnabu puduna chatkri laisnagi thawai mirel ado samu haksangda hanjinkri laisna ado tumlamadagi mikap thorai mang oi ha oi ngasaide tawriba sing ado mahak mamit mangna uhauri adubu manglan oijrabasu taibangum asing batokpa thawdokum mahak mayek sengna ukri thawdok sing asina mahak po nongalamdai matamasida samam nahalli mathanta masil aduda asumna soli aigi wakhalnara aigi koksi laikhairabra karigumbada aisi taibangmi karigumbadana aisi chingulai haujikansi aibu laitingi maramdaga yamna khanjinba haksina lawbadagi tawribra khangdreda tawrisi ai sasu chamamnaba kayamani laisna adu tumthaba yaramdi nongsu ngan thorakli nong ngan thorakbaduda khulasibo ngak senduna leiramba nahasing ado hainaba naiduna mayum mayumda hanakri ayuke tawgadaba thabak tauri salai nganbiga loina tuna laisna adu nupi ani khak thonga lom aduda changa I nupi ani dugi manungda amana asibu laisna hoigi yum oirabro laisna na mani laisna haibado ai isani nupi tuna sumwari amatang chage tawbani aduna lakpani laisna na yani kari matangino mangolomda kakatpirau salai nganbina mi lai haiduna fak amathai nupi ani ado fak aduda fami nupi ani dugi manungda asangbi kaubi amana ibi ama laisna nangnadi aikhoibu masak khanglaroi aigi iming asangbi kawi magina tanaubi kawi aikhoi singlembagi manini manani nangbu amuktang unaro chu haiduna tharakpani laisna singlemba palakpaduda swai laukri karigino mani tokpa asangbi sina lakleba sikhalubada asangbi wa aduda kari haigadabano haifong khangrabani laisna adudi yamna khumningdana khumai karamba matangino ine haiduna aduma kaugzaraki inena aiga unaningliba sibo asangbina asumdawbani bima aikhogidi yado ama khaktani iyanu paga nanga leinaba mari amada seranaba wakal amada nangna bu sanabini asi khanduna mikup kharadi nangondagi nathairuri hayi adubu asengba khanglakpa matamsida nanga hanjinaba pamli adubu ibiyamana yabidra mali hanjinabagi wafamdo tanaubi kaubi nupi amatuna asumna muhari ibiyama aikhoidi iyanu pado mathantani masing masonsu phati pikli ngaidigi hauna awaba khangandana kena maunu yoglakpani ngasi phawbada awatpa maning thongdaba amata leirakti adubu handakti ibiyamagi matangsida iyado ngaukchatnari saram thaklam amata khangri laisnana maduda aibu kaidogjo haibanu ini aina magi lanai punsida chongsinduna awad apa sagadabasi karigino mahak angang machanatri maduda aina yafum thoktabra khanjai aduga maga aiga lainariba marisi mahakna wafum amata chu hairamdana thadat khibani thadatuna chatkhibani aduk tatkraba langla langjindo ai samjinbadi khakpa amdri asangbina miyoiba haibasi saunadaba ngamdabani adubi ibiyamasu amuktadi khantharaga yengo amabu sumthoknabagi tanja amadi pibana fagadra laisnana ine ai wafamsida makha yamna sanglaningdri aswaida asum tension lasiba asangbina ibima aikhoisu nakhoigi matamsi kanduna lakpanati
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯕꯥꯟ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯍꯧꯕꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯆꯣꯞꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯇꯥꯅꯧꯕꯤꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣ ꯅꯈꯨꯠꯇꯣ ꯍꯥꯝꯃꯒ ꯆꯥꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯣꯛꯆꯔꯦꯗꯅ ꯂꯩꯃ ꯀꯣꯜꯗꯧꯅ ꯏꯌꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯖꯔꯕꯗꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤꯗꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯇꯥꯅꯧꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯥꯇ꯭ꯔꯪ ꯆꯠꯄ ꯅꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯕꯜꯅ ꯆꯥꯖꯈꯤ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯒ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯑꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯅꯧꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯐꯩ ꯐꯩ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯍꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦꯕ ꯈꯪꯅꯤꯕ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯇꯣꯛꯑꯣꯁꯤ ꯇꯥꯅꯧꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯤꯟꯗꯥ ꯄꯥꯎꯗꯥꯅꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯕꯁꯤ ꯐꯖꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯅꯦ ꯐꯛꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯨꯒꯠꯆꯒꯤ ꯋꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛꯆꯒꯤ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏꯉꯩꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯧꯕꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯏꯅꯦ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯎꯕꯤꯗꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯗꯅꯣ ꯍꯣꯡꯒꯗꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯇꯥ ꯁꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯏ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯕꯁꯤ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯪꯂꯕꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕꯗ ꯊꯤꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯁꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯅꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯨꯔꯒ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗꯒ ꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯅ ꯇꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯂꯕꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ